Ili tupate sababu ya kutubu. Today we are here Leo hii tuko hapa as witnesses of this. kama washahidi wa tendo hili. Today we are here. Leo tuko hapa Babogirango bonsi. Ntaete toteba pole, omobwana oria nomobwana omoke orarire, lakini etogoteba ng'a ka kararire, abana baye batenene ase ribaga riaye. Mogwancha boigo? Na inche buna omogabana oino, ntaete goteba ng'aki natekire responsibility y'abana baria omong'ina bw'omuga noa okore ecounty, lakini abana baria lasima make sure ng'a basomire. Igo rioka nario torainyore omuga boronge. Mogwancha boigo? Omuga ekero aagetwe risasi aaria goika ng'a notwarenge nere. Korwa erio obeire nyagitari chibili chionsi pi namegete sure ng'a chiakanirwe nonya mpaka echia moisonde echi chiang'e nyagitari. Egento gioka ndete mbaborie abanto baminto ba Bogirango, chiwodi arubaini na tano gose engima ne chiwodi chiane. Ewodi ya Tabaka, ogende goika ng'a ogetenga getenga eyao bono ng'aki ekorokwa chitaago moticho chionsi echi ne chiwodi chiane. Naende mwang'akerete chikura mwensi. Egasi mbwate yoka noyo okobakorera egasi. Egento gikantete mbasabe abanto baminto namasabo aino. Amasabo aino naro aranyare kobua esegi eye ere motwe yaito. Onye tari amasabo aino, kanga ebinto ebinge biasarekire bosongo iga. Bosongo enachete nkanyora gechafugete, nachire gosuma obochao bore ororo. Tinkomanya gose nimbokore. Tinkobokora rero. Nonya mbaria bande nasoete nabarabwo eserikari ime, abande nasoete bare abaibi bobe. Omanyete riria tware goteba ng'a nyarebe nomoibi orenge, kumbe nainche baria nasoete nabarabwo, abande ebarengereretie ng'a eki bakoba abaibi kobua baria bande. Lakini tindi komiemia, kera nonya maru tindi koria, nkorigereria abanto aba amaiso ase amaiso. Abanto baito, mpaka nonya ne ebasari etarenge ororo, chibesa echi nese emebuko y'abanto chiaye ngosoa. Igo ng'a chibesa rero ntaete gokwana omonto oyo bwe mic eye, you know, that's very wrong. Egento eke nkobuna engencho eye. Ebasari besa chiange 250 million tokoenana bono nchiarenge oro. Enyagitari yaito eya bosongo iga yaye ngosangereria million arubaini na saba chioka emetienyi etato. Rero etogosangereria million mia mbili. Enyagitari eri bono igo ogende tokonyora getanda ekiagera services chia improvire. Ntaete mbaswere abanto, naro abalimu motenene kare ntaete ng'akere abalimu mbuya mono, mwatenena nainche. Na baria mokoboria ebirogo narora echirafu kere iga iga, narora no mokoboria mwensi, ntaete kobaakera mbuya mono ase eng'encho motenenerete. Lakini ntaete mbasabe egento ekemo, bogirango iga, aa ninka. Ntaete mbasabe abagirango baminto, tiga totige abana bagende esukuru. Onye ne university tiga etoke aiga bogirango. Amagena atabaka iga, abanto mbare iga bakoiba rigena rigena rikomera ekero riaiyirwe. Omonto oria agocha ogora rigena riria shilingi elfu hamsini, orieira Nairobi, Orion, Nairobi gose Kisumu, Orion elfu mia tano. Etwateba ng'a tiga barete efactory iga iga tabaka echiche rigena riria risiegwe iga iga abanto banyore egasi babogori ri ebusa eri bachie koroseria ebinto biabo isiko. Nario abanto baito baranyare gokora gento ki eke? Baranyare konyora egasi. Egento ki'omoerio, Piti party leader ekiama kieke ODM natebete intwe ntori serikali yao Mheshimiwa William Ruto, intwe ntori serikali ime abanto boka twaenana ng'aki ekiagera Mheshimiwa Ruto ekero arora abanto baito nabaya bare ekero eserikali nkobuya arenge tokamoa abanto babo Mbadi, babo Joho. Baboparanya na Wandayi, naende karaga nigo tosabe abanto bande, nabo tokomoa. Lakini 2027 noo tore nere moja kwa moja. Lakini ntwamotebetie ekiagera ntoigwete esegi nere moino aria enyomba eria yabo ekorokwa UDA. Tokamotebia onye gokonyora yokire mono, inchuo nokwaye ODM. Nabo togocha togokorera interview, togokora ekwere. Mowanche boigo? Konyora eserekari yagure, abana baria Gen-Z totari tobakere mbuya mono. Mwagera tokaimoka, tokaimoka korwa ase konyora ase abarai baraire. Totari tobakire mbuya mono eserekari bono gochia nabo erabe moyo ake. Naboretie omweshimiwa Ruto iga aria, ekero twagoteba ng'a Zakayo akore ki? Sikuwa mnasema Zakayo shuka, lakini bono ntwamoete aba abasangereria ebango bande babombani. Etwabatebetie ng'a onye ebango gekogenda igoro, mbadi lazima baike na Zakayo nere akore ki? Toutore omote. Lakini Ruto natebete ng'a mondoka naende Zakayo, Zakayo bande bachire abange togotara nabarabwo. Iga abanto baminto, inche ntagete mborie egento ekemo, amagenderero aga ntwatwara chicontractor chimbe sana, chipara nkorosia tore, chinyagitari chiaito nkorosia tore, aba MC, omo MC oino iga iga. Nomonto otenenire nainche sana, na inche natebire lasima ng'iranie okoboko. Gose bono motageti mang'ana aya? Ewodi eye ntwabwate omo county secretary, natebire naende omo county secretary noo nkorwa ewodi eye. Iga abagirango bande aye professor, onye kende kegosokera gochia motwe nabo togokobanga torore ng'aki ekoba. Mogwancha boigo? Babo kifo nomori gaki kifo nigo naye ngokoa gasi nimaete nkonya kominyoka ore aye bange osoro omonye osoro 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 noare gokoimoka gogoaka ere echenga gokomobua so so be it. Ntoigwanani? Ekero gasi ndamoene egasi ya elfu hamsini oyo nomonto obwate chibesa chinyinge. Aye obo PS, bono obo PS omanyete nobwo omonto okorokwa William Samoei Ruto. Ntaete nkwane egento kiomoerio, cancer negento ekebe. Cancer yaitire abanto. Abasacha more ema, ntaete mbasabe, genda mocheke obosacha bwaino morore narari cancer yakorire ki? Ere. Abang'ina, cheki cancer ya cervix naboigo na cancer yorobere. Lazima torende amagima aito. Cancer yabeire embe. Rero amatanga narenge are tabaka ward abere oka, tari bo? Ane. Ne chiward 45. Igo karibu abanto mia mbili bagokwa kera ewiki. Ntaete mbasabe efamilia ya omo Omuga, I'll stand with you. You remember I've been with you, narwete chibill chionsi, mogenderere. Ng'anchere omwana oria omoisia oria bw'omuga Cardinal yaa you promise me because you are in Cardinal inchwa mogwancha nkore egento ekemo nonya naba amoiseke oria kayare come even the two allow me mogwancha mpichwe akamra yaa can you promise me nkonyora ore A you get A. Igo akamraka I'll walk with him through the journey ye secondary mwakanere school fees. Igo aye baba you take care of akamoisia aka agake toigwane naende onye emechando gekoba but ekero norikire chibesa lasima o make sure ng'a chiakorire egasi iga I'll be with you na abana aba oyo nomokori one egasi I'll take care of. Na mia mbili. Ebesa eye etware and I hope you will continue being a good lady na omonyagitari are ogenderere korwaria abanto. Mowancha inche nene omuga na omosani omuya orenge. Mowancha ntenene efamiri eye abana aba basome. Nyasaye kawancha ka ekero tokorosia nonya na ecounty yaito akamura aka ngakoba nonya na egavana ya Maata gose omwana omoiseke what do you want to be? You unataka kuwa nini? Nurse kama mama yako wewe unataka kuwa nini? Daktari. Na wewe? Footballer. Igo bono kera egento Let us support this family. I promise I'll stand with this family. Nyasaye abe nainwe. Inga bagote ng'a tusabere efamiri eye bache obare. Mbuya mono Nyasaye abe nainwe. Thank you. Pastor you can pray for us. Kerio finya hivi.